Club Junta Building. Mwasera bwanji okondedwa omvera kwina kulikonse kumene muli ku nthawi ino ya masana angakhale 20 minutes past 4 komano tichulebe kuti kumasana chifukwa tidziwa sikidalowe. Amalawi ndikutoyambirira ndikufuna ndithokoze kwambiri kampani yoyima payokha imene yamva dandaulo limene alipereka mukwanira bambo Boni Kalindo kunena kuti iwowa abwerepo. Ndimafuna ndinene ichi kunena kuti munthu ku dziko ukamapanga chinthu chabwino, munthu ku dziko ukamagwira ntchito yoyamikika yonena kuti anthu akumayiona ndimaona kuti muli chilungamo, amene amabwera kukugwira zanja sumamudziwa ayi. Ndibwerezenso mawu amenewa. Ku dziko kuno kaya kupanga za ndale, kaya kupanga za mabungwe, kaya kupanga za mipingo, kaya ndizotani, koma ntchito imene ukuyigwirayo ikakhala kuti ntchitoyo ndi yabwino ku dziko kunoko, ambiri amakuyang'ana ndi chidwi ndipo ambiri amabwera kuzakugwira manja. Nchifukwa chake nthawi inoyo ndikufuna ndithokoze kwambiri kampani yoyima payokha imeneyi imene yafuna kuonetsera munthu wawo kamberembere poyera. Ndipo kuonekera kwa ukamberembere umenewu ndikufuna ndipereke uthenga wanji ku dziko. Uthenga umene ndikufuna kupereka ku dziko ndi zimene zachitika kutamveketsedwa komanso anthu titakhala tikusatira samba la mchezo la Facebook lolembedwa Boni Kalindo the DC, limene Boni Kalindowo enu ake akhala kudandaula kunati page imeneyo siyanga, sindili pa Facebook, komano page imeneyo ndikumapeza nati ikutukwana munthu, ikutukwana mtsogoleri wa dziko, ikutukwana Richard Chimwendo Banda, ikutukwana Moses Kunkuyu, ikutukwana Professor Arthur Peter Mutharika, ikutukwana Mai Joyce Banda, Patricia Kariati, onse a DPP kuwatukwana kuwanyoza ndikutani. La 40 limakwana. Ndeni mafuna mutengerepo chisanzo ino Amalawi Congress Party kunena kuti amenetu amatukwana inu uja anthu ndikumatha kuononga mbiri, ndikumatha kuona kunati akunyozayi ndi Boni Kalindo, pamene Boni Kalindo sana kunyozeni poni koma amakuchenjezani, amakulankhulani zokukondani kuti mukadakhala nazo nzeru mukadazindikira masiriziro a ulamuliro wanu. Ndiye mukatero mumafulumira kuna kuti tiye tikamangeni Boni Kalindo, tiye titamange tikamangeni Mangochi, tifulumire timmange Richard Mphepo akayankhula, tifulumire tiye timange Mangochi kani ndani antanyiwa, tiye tikamange Wabakiri Muluzi, chifukwa chonati akukuuzani zoona zimene anzanu amene mukukhala nawo, anthu anu amene akuoneka kuti akugwira ntchito yoyipayo akutukwana inu ali anthu amene mukuwadyesa. Ndifuna ndawayamikire bambo Boni Kalindo chifukwa chobwera poyera. Kubwera kwanu poyera kwapangisa anthu amene akuti akugwireni mkono, akusangutani. Mbiri yanu imene anthu amayiona kukhala ngati yoyipa kuti mukutukwana atsogoleri opuma, Abakiri Muluzi, Atupere Muluzi, Professor Arthur Peter Mutharika, Mwanamveka, Akabambe, bambo George Chaponda ndiye na otero. Kunyoza konse kuja lero kwadziwika mwini wake kuti ndi wamkulu mutuyu. Funso langa ku Malawi Congress Party ndi afunse bambo Richard Chimwendo Banda, ndi afunse bambo Kunkuyu, ndifunse ku area 30 kumene mumatenga ma warrant of arrest ndi kumapereka kunena kuti information yolakwika ikabwera ku dziko kuno aonekere kunena kuti munthu wake ndi wakuti. Funso langa ndi ili, mupanga naye chani munthuyu? Chifukwanso ku page yake yomweyo imene imalembedwa zonena kuti the DC Boni Kalindo the DC pa social media yo, munthu wake amene ndi ntchule zina posta chedwa payu, amene yuyu ndi amenenso adabweretsa uthengawu pa Facebook kunena kuti Lazarus Chakwera amwalira. Yemweyu ndi amene anabweretsa uthenga pa Facebook page yake yabozo yenamizira Boni Kalindoyu kunena kuti Lazarus Chakwera pano tikunena pano anyamuka pita nawo ku Garden City. Ndicho linga chofuna kuononga mbiri ya Boni Kalindo, basi kungoipa mtima kunati Boni Kalindo amangidwe. Wokondedwa, chifukwa cha chimenechi ndifuna ndithokoze kwambiri. Nambala imene iyi ndi 0 awiri 56 68 70 088 4 5 6 6 8
0 nambala imene mukayiyesera inuyo inu akeni famu zawo naso ngati zimene tukamba zindi za fake mukayipitisira kunati muyitumizire ndalama Airtel Money kupitisa ku nambala yayo ya mpamba itulusa dzina la Frederick Bire Malata. Nambala yomweyi mukayitenga kunati mwilowere pa WhatsApp panopa ali palayiniso pa WhatsApp ikutulusilani dzina la Frederick Bire Malata. Ndeni mafuna muone ichi Amalawi Congress Party aboma kuna kuti ndalama zanu zomwe zimene mumagula anthu amene wawa ndi kumawapasa Agape Kombe Bire Malata kunena kuti iwo waziyenda ndi warrant of arrest azisakasaka anthu ake ndi omwewa amene amakutukwa nani, anthu ake omwewa ndi amene akhala kukunyozani. Ndizoona mungamatenge mamiliyoni ndi mamiliyoni kumakapasa zisiru zimene zisiruzo zikunyozanso inu amene ndikufuna muphunzire ichi inu Amalawi Congress Party. Mukadakhala kunena kuti ndinu anthu akumva ndipo mukumvera Bakiri Muluzi television ija ndi chidwi osati mungodana nayo osati mwankwizi mukumvera Limpopo mwa ukadaulo kuti mumve chenicheni chimene chili kamenemo mukadaphunzira kunena kuti ife sitikuchita bwino pa ulamuliro wathu, anyamata athu sakuchita bwino pa ulamuliro wanga, anyama nduna zanga sizikuchita bwino chifukwa ndunazo zikugwira ntchito za uchitsiru kupha anzawo nduna zimene zizi, kuba nduna zimene zizi, kupanga ma structures osiyanasiyana ofuna kulipunganyiza ziko kunati liwonongeke. Nchifukwa chake lero mukutengerepo phunziro monse mwayambira kumanga anthu olakwika muzina la Bakiri Muluzi panopanso chokhuza ncho chonena kuti mulikalikiliki kufuna kumanga mtanyiwa mutajambula munthu wina olakwika kumujambula munthu wina kumwanza munthu yosi mtanyiwa chituzi chanu mwapasa zisiru za Agape Kombe ndi Bire Malata kuna kuti amene agwire ntchito yokamanga mtanyiwa wa feki. Kodi mukanakhala ntchito zimene mumagwirazi ndi zolongosoka kumaso kwa anthu, kampani iyi imene yapeza nambala ya Bire Malatayi sikadakuthandizani? Kampani imene yapeza nambala ya chitsiru ichi chibire Malatachi chikumafuna kupereka nzake m'mavutochi, mufuna munthu zati sikadakuthandizani akadakhala antanyiwa akupanga zolakwika sakadakuthandizani? Tiyafunsa Daudi Suleiman asanachoke ku Makra akhala akuyesesa njira zawo kunena kuti apeze wa Bakiri Muluzi anakamanga munthu olakwika, apeze mtanyiwa akufufuza anthu olakwika. Chifukwa chani zimene zizi zikuchitika? Mudziwe kunena kuti dziko lakulakani ndipo lakukanikani, ndipo ichi ndi chisimikizo kunena kuti EMD mashini anu aja amene mwapanga aja talowamo mu system imene ichayo zimene tikufotokoza zija musaone ngati ni nkhamba kamwa ndizoona tazipeza koma sizigwira ntchito. Tizipanga freeze zimenezi olo mutayitana anthu aku Israeli tizipanga freeze. Umboni ndi umene uwu kunati mwalephera kupeza Bakiri Muluzi, mwalephera kupeza mtanyiwa, mukulephera kunati anthu amene mwapangira haki ma account, koma uyu amene amayerekedwa mapanga chigoba ndi kumanyoza mtsogoleri wa dziko, ndi kumanyoza azipani zina, ndi kumanyoza ena amene anali chipani chake chimene amayerekedwa kuti yeyo akayimira ku convention. Tampeza atu sipanapite masiku sikuti sobadusa 20 days itu. Hayi, nchifukwa chake ndimakuwuzani kunena kuti muli ndi tsoka Agape Kombe, muli ndi tsoka ina Frederick Bire Malata. Ziwembu zimene mukupangazi mumazipanga koma tsoka lake amene mumansaka simukumudziwa, simunakumane naye nkhope pamaso ndi pamaso. Mudzakhala kunati mukusakasaka Richard Mphepo, mukusakasaka Boni Kalindo uyo mukumudziwa, koma malo msakawo iye ali pomwepo ndikukupangani chipongwe inuyo. Komanso mmati mupindule chani pa miyoyo ya anzanu? Tikukamba pano Bambo Shumba akuvutika kumaola chifukwa cha ndani kodi? Agape Kombe ndi Frederick Bire Malata. Apolisi bwanji osamanga Frederick Bire Malata panopa kuti mufufuze amapangiranji zimene zizi ngati dziko linodilira chilungamo, ngati dziko linolo limafuna lipereke ufulu woyenerera kwa anthu.
chifukwa ndikuti umboni ulipo ndi iyeyo amene amanena kuti achakwera agwa ndi Frederick Bire Malata. Ndikukanamizira pa peji ya Boni Kalindo kuilemba ti DC ndikuyikapo nkhope ya Boni Kalindo. Lero tampeza kuti ndi iyeyo. Mupangapo chani kwa Bire Malata? Munthu woyipa kwambiri, chitsiru cha munthu chimanama kuti ndi mbusa. Kukakhala chete kumakhala upo wolimbana ndi anzake. Funso langa kweli asateko timakuza mati every plan imene mumapanga, every plan imene iniyo mumayipanga imakhala pambalambanda. Lero anthu akuchoseredwa miyoyo chifukwa choulula zinsinsi zopusa zimene zikuchitika m'maofesi osiyanasiyana. Mukangozindikira pamenepo munthu ameneyo wapita. Dziko tikhala nalo chonchi. Ndiwonjezere mawu awa kunena kuti ineyo Richard Chimwemwe Mphepo sindiopa wopa mzake, chifukwa akanakhala madolo anthu awawa akanangobwera poyera kuti ndife tikufuna. Koma upeza ndi zisiru ndi makape ndi makawadi amapanga zimenezo. Timabwera mulilongwe tipanga ma demonstrations sitinaonepo nkhope amakakhala kugulu la anthu azikwanje nkumaona ngati apindula kanthu. Sokayiro anthu azikwanjewo amatetezedwa ndi zisiru zina za polisi. Ndikuyankhula mosaopa chifukwa pano tili ndikuthekera wina aliyense amene angapange peji yake muzina la Richard Mphepo, muzina la Mtanyiwa, muzina la Bakili Muluzi, ndikumayelekeza kuna kuti iwowo azipisa mayina tikuyikani pambalambanda na feso makina tili nawo. Tidakuwuzani kale kuna kuti nthawi yosapenya inali nthawi yakamuzubanda zaka 31. Pano simunganame. Lero anthu akumasulani poyera simungatenge gulu lawo imba pakana 9 ku msonkhano umodzi. Imene ndi variety show. Ndiye ngati mukufuna mudziwe kunena kuti anthu akakuvoterani, tapitani ku msonkhano popanda woimba muone kuti akusateni ndi ndani atonkwe inuyo. Akusateni ndi ndani? Gangata nduja wakuonesani kuja kwa mgona. Kukuonesani kwa mgona Gangata. Inu kuti mukafike kwa mgonako ndiye kuti kumene kubwera atanu. Taonanso ambenjereso akupita kumeneko. Magulu oyimba amulaka apita kumeneko. Mukaunjika na skefa kumeneko. Anthu aja amene akufuna ndi kusatira woyimbayo. Ndi chifukwa chake lunayeso girizailida geredala wakuwidwa kama imva imeneyo ndiye kamuta zimva zimakhala bwanji. Akuti chakwera ndi mbusa. Afuna anene kuna kuti kumene anali kuja amati ndi Mkhristu. Kumene anali kuja pita munthu akika ndese anali Mkhristu. Ndale zopusa. Ndale zothana. Ndiye tikuti a Frederick Bire Malata ukatamba usiyang'ana kummawa kuopa kungakuchere lero tukwachatu. Lero kwakucherani. Mukamamvera ma audios a Frederick Bire Malata umangonetsera munthu uchitsiru. Ichimodzimodzi mbale wanga wina so naye anabwera ndi uthenga wake kumafotokoza za propaganda. Akuti nthawi imeneyo kufuna tu kuwauza amalawi zona kuti nthawi imeneyo mene anali popeza amati ku South Africa, osati South Africa kapena South Africa koma ku South Africa. Mene anali ku South Africa mucha amagwirisa ntchito propaganda ndikumakokolola ndalama ndikumadya. Lero popezera propaganda paja palibe akudana ndi propaganda ya nzachi. Kubwera poyera ndikumauza amalawi kunena kuti ndiliko kuno ine kudzisasa, ndiliko kuno ine ndikukhala kwakuti kumuzi kwathu ndikupanga ma business yanga. Chopangira ma business ndi chani popeza unabwera anzako akudya ndalama. Anzako akudya ndalama. Propaganda imene mainena icha lero anzako wa propaganda icha makutu kwananso. Muyankhapo kuti chani? Popeza ma message wanakupezani, hape gondo anakutumizirani. Mwayankha kuti chani anzanu ako MCP konko. Zinthu zomvetsa chisoni.
za munthu amene waphedwa ku Blantyre kundilande hope tauzidwa maombo nonse alipo tafufuza manyazi bwanja akunkuyu manyazi bwanja akunkuyu ajese kabwira manyazi bwa achimwendo banda manyazi bwanji zinsisi ndi za Yehova zoululika ndi za ife wanthu lero zatumbuluka kumalira kukhala ngati muindiana malira mukuwapusisa mukuzoti ntchito taitani kodi tayigwira amatisokoneza amene ndikufusa nkhani za ngongole pamene munthu wachinyamatayo munampanga nokha kuti tikupasa ngongole lero wakuza noti musamangotigwirisa ntchito ndi zituluka mukapeza wina ndikukagwira ntchito ngati menejayo ndikubwera pa maliropo ndikugula coffin yentengo wapatali ndikumayankhula nazonso zisiru za ku MPC zatola nkhani ndikukhala pamene popo zomvesa chisoni kwambiri ku MPC ndifuna ndikuuzeni radio televishoni ndimvesa chisoni kwambiri chifukwa ndiyokhayo imene magwira ntchito zopusa kutero muwaona ma analyst ma political analyst onse amene aunjikana ku MPC kuchi pano kuli Chindimeso ni mkazi wake akubweresa program ya the Zoom akumabwera ni mawoti akuka akangosintha boma ili anu amaja mukawaone kumene akagwire ntchito anthu mumayiwala kuti musamale certificate yanu musamale ownership yanu inu ya journalism ndikumakatemerera zinthu nyansi zopusa zenizeni lero MPC amene amayionera ndi achipani tikakhala ena fede timangofuna tione kuti uchitsiru ukupita kuti ndiye ndikuti a Professor Peter Mtalika bambo Norman Chisale bambo Mwanamveka bambo Chaponda my Joyce Banda including Achakwera a Richard Chimwendo Banda a Moses Kunkuyu kaya ndi Simplex Chitiola kaya kulindani wina aliyense amene wakhala kunyozedwa pa page lembe dati Boni Kalindo the DC amanyoza uja ndi wamkulu mutuyu zina lake ndi Frederick Bire Malata ndipo amalawi mudziwe ichi madongosolo ena alionse ali mkati onena kuti pakuyenera padulidwe samani munthu akafotokoze pa court chimene amapangira zimenezi asaone ngati ndochenjera kuti kapena timusiya choncho tigwira naye ntchito chifukwa ononga mbiri zathu munjira zosiyana-siyana ndicho chinga chonati apeza chakudya pa tebulo akazi ake adye ku UTM mai Patricia Galiati tikuti munthu uja ndi ameneyu bambo Njawala munthu amakunyoza nuja ndi Frederick Bire Malata Alfredo Kisi munthu akhala kunyoza nuja ndi Frederick Bire Malata bambo Kamwebo Kaluwa amene amasogolera kuti mukamangidwe je ndi Frederick Bire Malata tampeza sopano amaona ngati wabisala panopa ndiye tampeza ndi amene sitimusiya yayi amene inde tithana naye aziwiretu kuti tithana naye kuthana naye kwake sitikuchosa moyo wake koma amene pamene timuonesera kunati ali nchiyani tikaonana naye pa khoti ndipo ku khoti kukazaza sitikupasaso masiku 3 yayi iwe olandira warrant of arrest yako ili rede ikubwera utengana mizako akholiko ngati chidya nsombayo mutengana nonse muli pampeni mukampeza uja mwamusiya kumaula uja Pastor Shumba munammangisa uja mukampeza kumaulako amene uja mukampeza kuti mukazi watu umoyo umatani akakhala nzano popeza dalo wako kale pa nkhani ya kunyenga akakuuzani kuti mkotani kodi kumene kuku uchitsiru sagawano zikomo kwambiri Malawi ndimafuna kukuuzani zimenezi zimene zachitika lero ndikufuna kuyamikira kwambiri company imene yapanga expose chitsiru chimene chichi. May God bless you all. Thank you. Information ikungokwela deire agodi nanga mukufuna malova chite bwanji yawaina agodi ndani yemwe yatamahanga mahasa kisuma Malawi